chibese kino chialenge lakini abaibe balenga abange kubwa chibese lakini ntagete abasaye mulega n'abasaye bandi bonse bandi mbaro bayiboire n'indamwamu okorange rwete singina gochi gurese sokora ya singina orole nko basaba bali mu batenda ndamwamu ne nyetige ya ko ta konyerora gendo mutanda orolenga kibanyibwate etogo denga kitiga tokimyege saku no eni goro umurayo yo mako imugadenga kiho nyagitari KTRH ICU terigo kora esenge nche birengere bya yeme arenge koreta ebintu mbira enkoreta kuruisiko mwaroje gakoreta mwaroje umuntu gakoreta skeleton enga kigete muntu no morogi no murai ntageterero mi no muliga genda nyagitari gali you'll see ICU working the most modern way the ICU is working engo sabangaru wale to agende gali tumurwari aira naruo ushuda is working I can tell you na bado mambo esenge nje bana blackmail bakwa ne bobe bakwa ne se media no relax umwana ta ko nyara gutya ni maiga nganchere nkore ngote baiga ese program yose abantu abanyole monto ngori kare umonto gotema oreta machi monto ngori karo monto gokama monto ekrimarin ko likakiro abantu bakweta mabere kurwese krimari mpakaga ayo factory abantu bakemba kibali kuororo baraba gusi ekera mabera ruralia aba muraba bingo supply bali go supply bosa mnabago supply limo is 1,000 Kenya shillings. I'm serious about this. Forget about him miaka ya neko mikobo mugavana. After na ikire miaka karibu 52 ekaronkuru wa wisi 2032 miaka ya singingo kora miaka ya nogo check muntunde bwens ogo sobe isi account ya Kisi lazima magenderabwa tuabekire agendere chinyakitali lazima kitwara ama lyogo chiskuru chetu lazima kirosigo amacha abantu lazima banyu chipara lazima kirosigwe oso mwakoyo nintagete nche ndwe report abantu mbalenga ba benefitri kobeka asaye amange umesha pa ebasari tuenana cheranire abantu mbale babo fomu ibreisatu bishop babo ekwirani kirikinde ya monoso gatairani ekera onye kwa bwo lisato chonse chenko ibono bali abangaine batigete bagisambira to basako bwo next time chifomu ibreisatu tiga abantu bali nabarabatabwati bakoreki babugoliye chifomu karibu tinda do kwa na chinamba okonyo ole wode mu abantu babugoli 1500 chifomu 600 inchirairana ondo tarairani ni fomu afadhali obe tubuatie form ye basari ochukwane tokoe kimesa chumwana akogende school onye tutaita kogenda igoro nagusie tote bankanani lazima tokorege nteki ya asobo siwa Nyasaye na nchi mno murayo ino ni nteme tindi wote yanga nchi na nchi neli raika no na nchi no munyabibe mno onde bwensi togendere gusabirana
tokonye e county